ሰላም እንዴት ናችሁ? ዛሬ ደግሞ ቻፕተር 4ን ከግሎባል ትሬንድ ከተሰኘው ኮርሳችን ይዤ መጥቻለሁ። በዚህ ቻፕተር ግሎባላይዜሽን ኤንድ ሪጂናሊዝም የሚባሉ ሁለት ሜጀር ኮንሰፕቶችን የምናይ ሲሆን ለዛሬ ከዚህ ቻፕተር ፓርት 1ን የምናይ ይሆናል። ዋት ዘ ሚኒንግ ኦፍ ግሎባላይዜሽን ኤንድ ዋት አር ዞስ ሜጀር ቲዮሪስ ቱ አንደርስታንድ ግሎባላይዜሽን የሚሉትን የምናይ ይሆናል። እስከ ቪዲዮ ፍጻሜ አብራችሁ እንድትሆኑ እየጋበዝኩ ወደ ቆይታችን ያው ቻፕተር 4 እንዳልኳችሁ እንዳጠቃላይ የሚያወራለን ግሎባላይዜሽን ኤንድ ሪጂናሊዝም የምንላቸው ናቸው። ሁለቱም ተመጋጋቢ የሆኑ ኮንሰፕቶች ናቸው። ያው ሪጂናሊዝምን ያመጣው ግሎባላይዜሽን የሚባለው ሴናሪዮ ነውና ግሎባላይዜሽን ካለ ግድ ሀገራት ወደ አንድ የሚመጡበት አካሄድ ወይንም አግባብ ስላለ ሪጂናሊዝም ከሱ ጋር ተያይዞ የሚመጣ ነገር ነው። እንግዲህ ሁለቱም ተመጋጋቢ ኮንሰፕቶች ቢሆኑም የራሳቸውን ዲፊኒሽን አላቸው። እነሱን አንድ ባንድ እናያለን። ዋትስ ግሎባላይዜሽን ኤንድ ዋትስ ሪጂናሊዝም አስ አን ኢንትሮዳክሽን those are two major phenomena influencing global trend። አሁን ባለው በዓለማችን ኮንቴክስት ሁለቱም ግሎባላይዜሽን ሪጂናሊዝም በኩል የሚነሱ የዓለማችን ሲስተም ኢንተርናሽናል ፖለቲካል ሲስተም ኢንተርናሽናል ፖለቲካል ኢኮኖሚ አፌክት የሚያደርጉ ሜጀር ፋክተሮች ኦር ፌኖሜና ናቸው። ሁለቱም ተመጋጋቢ የሆኑ ሜጀር ኢሹዎች ናቸው በኢንተርናሽናል ፖለቲካል ሲስተም ኦር በኢንተርናሽናል ሲስተም ውስጥ። So both as a form of integration and differentiation among states characterized a form of reorganization of states relations formal and informal። So ግሎባላይዜሽን ብዙ ጊዜ አሁን ኢናማሪ which is ሉዓላዊነት የምንለው ዓለም አቀፋዊነት ሳይሆን ሉዓላዊነት ዓለማችን ወደ አንድ የምትመጣበት in terms of economy, in terms of technological, in terms of different things የዓለም ሀገራት ወይም ኖት ኦንሊ የዓለም ሀገራት የዓለም ህዝቦች ወደ አንድ የሚመጡበት ምንም ገደብ ወይንም ይሄ ለትራንዛክሽን ወይንም ለሙቭመንት እንቅፋት የሚሆኑ ነገሮችን የሚያስወግድልን ሴናሪዮ ነው ግሎባላይዜሽን የምንለው። ሪጂናሊዝም የምንለው ደግሞ በዛ ግሎባላይዜሽን በሚፈጥረው ትሬንዶች ውስጥ ወይንም ግሎባላይዜሽን በሚፈጥራቸው ሁኔታዎች ውስጥ ሀገራትም ሆነ ግለሰቦች ለአካሄድና አብሮ ለመስራት በሚያመቻቸው መልክ የሚደረጃጁበት ነው። So both can be considered as a form of integration and differentiation። So በግሎባላይዜሽን ያለ ዲፈረንስ አለ። ግሎባላይዜሽን ወደ አንድ ያመጣል። ያን ደግሞ ወደ አንድ የሚያመጡበት ሲስተም which is integration የምንለው ደግሞ በሪጂናሊዝም የሚያሳኩበት ሂደት ነው። So globalizations can be understood as a phenomena or a process characterized by increasing interconnectedness or interdependence. So based on the notion of globalization, the world states or the world peoples or the connectedness between and among world nation states and people become interconnected or increase ሆኗል or independence and interdependence እየጨመረ የሄደበት ምክንያት አለ። ይሄ የግሎባላይዜሽን እንትን ነው። ብዙ ጊዜ ሰምተን ከሆነ ዓለማችን ወደ አንድ ቪሌጅ እየመጣች ነው፣ ዓለማችን እየተሳሰረች ነው ማለት ነው። So in terms of technology, in terms of different things ዓለም ወይንም ይሄ ዓለም ወይንም የዓለም ህዝብ ወይንም የዓለም ሀገራት ወደ አንድ የሚመጡበት ወደ አንድ ሀሳብ የሚመጡበት ሂደት ወይንም ፕሮሰስ ግሎባላይዜሽን እንለዋለን ማለት ነው። So in short, it is a supra-regional process that bringing the world into one global village. So it is a process. One day it takes a time, but it is a process to make interconnectedness and interdependence between and among world societies and world states by considering the globe as a single or a one village. So both globalization and regionalism ብዙ ጊዜ ስንል ምንድነው have to continue to significantly shape the nature of global politics, peace and security. So በግሎባላይዜሽን ወይንም በግሎባላይዜሽን በሚለው ዘመን እና ሪጂናሊዝም እየጠነከረ በሄደ ቁጥር የዓለማችን ግሎባል ፖለቲክስ ኦር ፒስ ወይንም ሰላም የደህንነት ጉዳይ በዛው መልክ ሼፕ እየተደረገ ነው የሚመጣው። ፎር ኢንስታንስ እንደ ጥሩ ኮንዲሽን ብናይ አፍሪካ ላይ፣ አውሮፓ ላይ ወይንም አሜሪካ ላይ ሁሉም ሀገራት በሪጅናቸው የራሳቸው ግሩፕ አላቸው ሪጂናሊዝም ብለው። What is the reason behind that regionalism or group by the name of regionalism ካለን just to strengthen their politics, peace and security or their economy. So by making or by creating a kind of interconnectedness by the name of globalization and regionalisms, the world society shape and reshape or gain an important significance
based from on their politics, peace and security. So አፍሪካ ላይ ካየን ለምሳሌ እንደ ጥሩ ኤግዛምፕል ኢጋድን ብንወስድ የአፍሪካ ሀገራት ያቋቋሙበት ኢኒሻል እንትን ኦብጀክቲቭ አለው ዴቨሎፕመንት ድሮውትን በተመለከተ ያን አሳክቷል። አሁን ላይ ያለው ግን አሁናዊ ኦብጀክቲቭን ስንነግር ማንም የኢጋድ አባል ወይንም የኢጋድ አባል ሀገር የሆነች ሀገር ብትወረር ወይንም ሰች ዲፈረንት ካይንድስ ኦፍ አሲስታንስ ቢገጥማት ብትፈልግ እርዳታ ተቀጥ በችግር ጊዜ ሴኩሪቲ አሲስታንስ ሊሆን ይችላል፣ ፒስ አሲስታንስ ሊሆን ይችላል፣ ፖለቲካል አሲስታንስ or ኢኮኖሚክ አሲስታንስ ሊሆን ይችላል። ይሄ ሪጂናሊዝም በሚለው ስለተሳሰሩ the member states are become interdependent, so they help each others based on different scenarios ቅድም እንዳልኩት በፖለቲካውም በፒሱም በሴኩሪቲውም የሚረዳዱበት አግባብ አለ። ይሄን እድል የፈጠረው ደግሞ that is globalization. then globalization ደግሞ ለማን መንገድ ሆነ for regionalism because it boasts the interconnectedness and interdependence between and among the whole society and the whole district. The other thing, what was globalization? Yes, of course, globalization የዓለማችን ወደ አንድ መንደር የዓለም ህዝቦች የዓለም ሀገራት እርስ በርስ እንዲተሳሰሩ ትልቁን ሚና ተጫውቷል። ሶ ይሄ ግሎባላይዜሽን የሚባለው ነገር ምንድነው? What's the meaning? So when we define globalization, we can define globalization in different dimensions. The first one is globalization can be considered as the stretching of social and political activities across state or political frontiers so as that decision and activities in one part of the world came to have a significance for individuals and communities in that. So within the era of globalization or within the concept of globalizations, there is a kind of social and political activities share ይደረጋሉ በዓለም አቀፍ ደረጃ። ሶ አንዱ ጋር የተደረገው ዲሲሽን አንዱ ጋር የተካሄደው ኢቨንት አንድ ሌላ ቦታ ላይ የተደረገው አክቲቪቲ ሌላኛውን የዓለም ክፍል በኔጌቲቭ ላይም ፖዚቲቭ ላይም ኢንፍሉዌንስ ያደርጋል። that is globalization. The other thing, the intensification or the growing magnitude of interconnectedness in the most every aspect of social existence. For instance, on globalization በመጀመሪያው ካየን አንዱ ሶሻል ፖለቲካል አክቲቪቲስ በየትኛውም ዓለም ላይ የተባለ ሌላኛውን ደግሞ አፌክት ያደርጋል ፖዚቲቭሊ ኔጌቲቭሊ ካለ ለምሳሌ we can read the issue of blacks. so አንድ አፍሪካዊ ወይንም አንድ ጥቁር አሜሪካ ላይ ሆነ ጊዜ ደስ በማይል ሁኔታ በአሜሪካው ጸጥታ አስከባሪ የሚባሉት ወይንም በፖሊሶች ደስ በማይል ሁኔታ ሲንገላታና ሲሞት ታይቷል። ጥፋት አጥፍቷል ተብሎ አሜሪካ ላይ የተከሰተው ያ አፍሪካዊ ወይንም ጥቁር ከለር ያለው ዜጋ እንደዛ መሆኑ ኢሌጋሊ ትሪት መደረጉ ቶርች መደረጉ በዓለም አቀፍ ያሉ ጥቁሮች ላይ ወይንም ለጥቁር ህዝቦች የሚያቀነቅኑ አካላት ላይ በጣም ተጽዕኖ ፈጥሯል ማለት ነው። ጉዳዩ የተፈጸመው አሜሪካ ነው፣ ነገር ግን the whole world ላይ ንቅናቄ ፈጥሯል ማለት። This is how the globalization stretching socially political activities across the whole world and or it may affect positively negatively individuals community in the other part of the world. The other thing, the intensification or the growing magnitude of interconnectedness in almost every aspect of social existence. So if there is globalization ስንል ወይንም globalization ስንል ምንድነው? በዓለም አቀፍ ደረጃ በተለያዩ different kinds of social existences አሉ። ሶ በእነዛ ሶሻል ኤግዚስተንሶች መካከል በተለያዩ ሶሳይቲዎች መካከል ጥብቅ የሆነ ኢንተርኮኔክትድነስ ወይንም መተሳሰርን ፈጥሯል ማለት ነው ግሎባላይዜሽን። the other thing, it accelerating path of global interaction and process at the evolution of worldwide system of transport and communication, encouraging the rapidity of velocity with the idea news goods information capital and technology move around the world. so globalization ምንለው ባጭሩ የእንትን መረብ የግንኙነትን መረብ መስፈር የቻለ ነው። the advancement of technology መኖሩ the advancement of transport መኖሩ በቀላሉ ከአንዱ ወደ አንዱ ኢንፎርሜሽኖች ኒውሶች ዜናዎች ወይንም የተለያዩ ሀብትና ካፒታሎች ወይንም ጉዶች ከአንዱ ወደ አንዱ በቀላሉ እንዲዘዋወር አድርጎታል። for instance ሁላችን እንደ ኤግዛምፕል ብናይ
አብዛኛው በሚባል ደረጃ አሁን ላይ ኢንተርኔት የመጠቀም ከተማ ላይ በተለይ ያለ ወይንም ዩኒቨርሲቲ ተማሪ ብናነሳ አብዛኛው ዩኒቨርሲቲ ተማሪ በእጁ ባለው ስልክ ኢንተርኔት አክሰስ ያደርጋል። የምንጠቀምበት ኖሽን ሊለያይ ይችላል እንጂ ግን ዞሮ ዞሮ ኢንተርኔትን እንጠቀማለን። ያን ኢንተርኔት ወይ ኮሙኒኬሽን ማደቡ ሀገራት ወይንም በዓለም አቀፍ ደረጃ ያሉ ህዝቦች በቀላሉ ኢንተርኮኔክት ማድረግ ይችላሉ። ለምሳሌ የእጅ ስልካችንን በመጠቀም አሜሪካ ላይ በዚህ ቅጽበት ምን አይነት ዜናዎች እንዳሉ ምን አይነት ክስተቶች እንዳሉ በቀላሉ አድሬስ ማድረግ እንችላለን ሶሻል ሚዲያዎችን በመጠቀም። For instance, on the current conflict between Russia and Ukraine ብናነሳ በቀላሉ ሌሎች ነገሮችን ሳንጠብቅ ሰርች አድርገን አሁን ያለበትን ስታተስ ማወቅ እንችላለን። ኢትዮጵያ ላይ ቁጭ ብለን ማለት ነው። ሶ ይሄን ኢንተርኮኔክተርነስ የፈጠረልን ግሎባላይዜሽን የሚለው ነው by increasing the system of transportation and communication. So in this regard, transportation and communications are the basic components for in the era of globalization. The other thing, the growing intensity and velocity of global interaction is associated with a deepening influence of the local and global insofar as local may come to have global consequences and the global events may come to have serious local consequences. So globally የተፈጠረው ነገር ሎካሊ አፌክት ሲያደርግ ሎካል እዚህ ደግሞ የተፈጠሩ ነገሮች ግሎባልን በትልቁ አፌክት ሲያደርግ የምናይበት ሁኔታ ነው ያለው። ሶ ይሄን ሁሉ የፈጠረው that is globalization ነው። ሶ ብዙ ጊዜ ግን ማሰብ ያለብን ምንድነው this globalization በጂኦግራፊ ወይንም በዲስታንስ የሚገደብ ወይንም እንትን ይላል the whole የዓለማችንን ሶሳይቲ የዓለማችንን ክፍል ተች የሚያደርግ ሴናሪዮ ነው ግሎባላይዜሽን ምን ነው። ግን ምን ጊዜም ግን ግሎባላይዜሽን የሚለው ስናስብ we have to remember that we have to think globally or we can think globally but act locally. ምን ጊዜም እንደ ዓለም ማሰብ እንችላለን፣ ነገር ግን እንደ ዓለም ግን መሆን አንችልም because we have our culture, we have our morality. So always globally think እናደርጋለን። ያን ያሰብነው ነገር ወይንም ግሎባሊ ጌን ያደረግነው ነገር ደግሞ ሎካሊ ወይንም በሎካል ኮንቴክስት ግን አክት ማድረግ አለብን። ከዛ ካልሆነ ግን አደጋው በጣም ይከፋ ነው የሚሆነው ማለት ነው። አደጋው ኢትዮጵያ ያላት ካልቸራል ባክግራውንድ አላት፣ ኢትዮጵያ ያላት እምነት አለ፣ ኢትዮጵያ ላይ የምንቀበላቸው ማህበረሰባዊ እሴቶች አሉ። ሶ ግሎባላይዜሽን ምንለው ኤቭሪቲንጉን ማምጣት ሳይሆን እንደ ግሎባል ወይንም አሁን ባለው ስታተስ እናስባለን። ያን ሳቢያችንን አምጥተን ግን እንደ ሀገራችን ሁኔታና ኮንቴክስት ተግባራዊ እናደርጋለን ነው። that is globalization. The other thing, in order to understand what globalization is, different scholars develop different kinds of theories. So basically we have three kinds of theories in order to understand the relation between or the effect of globalization on states and the role of a state on the globalization. So the role of the nation state in globalization process has led to many questions. Is the nation state being undermined? Globalization በሚለው ኢራ ውስጥ ስቴቶች እንዴት ነው ቦታቸው ኮንትሮል ያደርጋሉ? ትልቁን ድርሻ የሚወጡት እነሱ ናቸው ወይስ ማን ነው? has it retained its primacy? ቀዳሚዎቹ ናቸው ወይስ አይደሉም? ወይንስ ግሎባላይዜሽን የሚለው የስቴትን እንትን ቀይሮታል ወይ? Who is the stakeholder in the era of globalization የሚለው ነው። ሶ እነዚህ ሶስት it is possible to understand the relation between or we can understand the relation between globalization and the role of nation states by examining those three different theories: hyperglobalism, skepticism and transformationalism. So those two major theory ምንድን ናቸው? የግሎባላይዜሽን እና የኔሽን ስቴት ወይንም የስቴቶችን ሮል እንድንረዳ ያደርገናል ነው። በግሎባላይዜሽን ስቴቶች ምንድነው ሮል ያላቸው፣ ግሎባላይዜሽን ስቴቶች ላይ ምንድነው ተጽዕኖ ያለው የሚለውን በተለያየ አንግል የሚያሳዩን ቴዎሪዎች ናቸው። እነሱ ለማየት እንሞክራለን። the first theory is that hyperglobalism. hyperglobalism የምንለው ምንድነው? they assume that the role of the nation is diminished by the existence of international organization ብለው ያምናሉ። በአሁን ባለው በግሎባላይዜሽን ኤራ ወይንም በግሎባላይዜሽን ሴናሪዮ ግሎባላይዜሽን በሚለው ሁኔታ ውስጥ በፈጠረው ኢንተርኮኔክትነስ በፈጠረው ኢንተርዲፔንደንስ ውስጥ
ስቴቶች ሮል የላቸውም። የስቴቶች ሮል ዲሚኒሽድ ሆኗል፣ ወድቋል። በማን ተተክቷል ነው? በኢንተርናሽናል ኦርጋናይዜሽን። ሶ ግሎባላይዜሽን የሚለው ውስጥ ትልቁን ሚና የሚጫወቱት ወይንም ሲስተሙን ራን የሚያደርጉት ስቴቶች ሳይሆኑ international organizations ናቸው። just like that of United Nations, International Monetary Funds or other organizations. So they assume that states have or nation states have no roles in the era of globalization, rather than the overall system is under the control of international organizations like United Nations or International Monetary Fund ብለው ያምናሉ። in this regard ምንድነው አመለካከታቸው? there is global governance አለ ብለው ያምናሉ። global governance አለ ብለው ያምናሉ። rather than the systems the governance by powerful states. powerful states ሲሆኑ ዓለማችን run የሚያደርጉት the system is run by or governed by global governance የሚባል አለ። nation states have no role to run the system. nation states become obsolete to regulate their economy and boundaries. nation states boundary ይቆጣጠራሉ። nation state economy. nation states have no power to regulate their economy, even their boundaries. So the overall their boundaries and economy is at the control of other global governance. States they have no power. globalization የሚባለው ነገር ካለ ባውንደሪ የሚባል ነገር አይኖርም። የኔ ኢኮኖሚ የሚባል ነገር አይኖርም። ኢቭን ስቴቶች በኢኮኖሚያቸውና በባውንደሪያቸው ላይ ምን አይደሉም ነው ሬጉሌት ያደርጉም። ይሄ አስተሳሰብ የድሮ ነው። it is old fashion ብለው ያምናሉ። ኔሽን ስቴት የሚባለው old fashion ነው ለነሱ። ኢኮኖሚ because the economic globalization ምን አምጥቷል? the economic globalization brought denationalization and deterrorization of economies. ኢኮኖሚው denationalized ሆኗል። ኢኮኖሚ ሪቶራላይዝድ ሆኗል። ሶ በአንድ ቴሪቶሪ የተወከለ ወይም በአንድ ኔሽን የተወከለ ኢኮኖሚ የለም። ይልቁንም ኢኮኖሚ ምንድነው? ዓለም አቀፍ ነው። ስቴቶች በራሳቸው ኮንትሮል የሚያደርጉት አይደለም። ኢቭን ባውንደሪያቸው ነው። ሶ ዲስ ኢኮኖሚክ ግሎባላይዜሽን ምን አምጥቷል? ኢት ብሪንግስ ዘ ዲክላይን ኦፍ ስቴት። ስቴቶች ዲክላይን እንዲሆኑ አድርጎ በማን እንዲተኩ አድርጓል? by other international organization, IMF, International Monetary Fund, World Banks, and General Agreement in Tariff, which is GATT organization. They can be considered as a new economic order. They create economic order which must be obeyed by nation states. So እነዚህ ኢንተርናሽናል ኦርጋናይዜሽኖች ስቴቶችን ከጨዋታ ውጭ አድርገው አዲስ ኢኮኖሚክ ኦርደር ፈጥረዋል። ይሄን በዛ ኢኮኖሚ ደግሞ ኦርደር የምትገዛው ማናት? ስቴት ሳይሆን ኢኮኖሚን ኦርደር የምታደርገው ኢኮኖሚክ ኦርደሩ የተፈጠረው ኢኮኖሚክ ኦርደሩ ማንን እንድትገዛ ያስገድዳታል? ኔሽን ስቴቶች። ሶ in this regard hyperglobalism ምን ብለው አድርገው የሚያደርጉት? States have no power even to control or to regulate their economy and boundaries, rather than the international organization or global governance run the international system and the international economy. There is no boundary. There is no economic boundary below claim ያዳሉ። The other thing, national governments unable to control transboundary movements. because for instance ከአንድ ሀገር ወደ ሌላ ሀገር በግሎባላይዜሽን ሴንስ ወይም በዚህ በሃይፐር ግሎባሊዝም ማስተሳሰብ ኔሽን ስቴቶች ውስጥ ያላቸውን ኢኮኖሚ ኮንትሮል ሊያደርጉ ይችላሉ። ነገር ግን ባውንደሪያቸውን ክሮስ አድርጎ የሚሄድ ማንኛውንም ሙቭመንት ወይንም ማንኛውንም ሰርቪስ ወይ አይዲያን እንኳን ቢሆን ኮንትሮል ማድረግ አይችሉም ነው። once that cross the boundary of a given state, that state or that government cannot be or unable to control that transboundary. So boundary cross እስካደረገ ድረስ ኮንትሮል ማድረጋቸው። so transnational organizations diminish the role of state. ለዚህ ደግሞ ምን አሉ? transnational organizations አሉ። ኦርጋናይዜሽኖች እና ኢንተርናሽናል ኦርጋናይዜሽኖች ነው። ትራንስናሽናል ኦርጋናይዜሽኖች ደግሞ እነዚህን ትራንስ ባውንደሪ የሚሆኑ ሙቭመንቶችን ኮንትሮል ያደርጋሉ። so global governance will be the last frontier. National states will eventually vanish and will not transfer any kind of structure in the future. so ምንም ሮል የላቸውም እያለ ነው ያለው። ምንም ሮል የላቸውም። so the almost all world state what kinds of life ነው የሚኖሩ ማለት ነው? uniform way of life ይኖራል ብለው ያምናሉ። this is the central argument of hyperglobalism. the second one is skepticism. skepticisms consider that nation states are shaping the nature of the world. ይሄ ደግሞ የነዛ ተቃራኒ ነው። ኔሽን ስቴቶች ምን አላቸው? ሮል አላቸው። still they shape and reshape the nature of world politics even in the era of globalization ብለው ያምናሉ። globalization is not አዲስ አይደለም globalization ለነሱ but an ongoing form of internationalism የነበረ ነገር ነው የሚያስቀጥል ነው እንጂ አዲስ ነገር አይደለም። so በዚህ ውስጥ states or nation states have potential to influence
the world politics ብለው ያምናሉ። nation state is growing, the role of the nation is still alive. ስቴቶች even ሮል አላቸው in the era of globalization. The organs of the United Nations are instrument of power. So በኢንተርናሽናል ኦርጋናይዜሽን አምኑ ማለት ነው። ስቲል በኢንተርናሽናል ሲስተሙን ኮንትሮል የሚያደርጉት ዞስ ኔሽን ስቴት ናቸው። they can shape and reshape the nature of world politics. so እነዚህ ቅድም የግሎባላይዜሽን ያደርጉ ዩናይትድ ኔሽን ኦር አዘር ኦርጋናይዜሽኖች ምንድናቸው? they are instrument for powerful nations and are designed to achieve their political aims. እነዚህ ኦርጋናይዜሽን ምንላቸው የዩናይትድ ኔሽን ኦርጋኖች፣ የተለያዩ ዓለም አቀፍ ድርጅት ኦርጋኖች እነሱ ዓለምን ሳይወራን የሚያደርጉት ለፓወርፉል ስቴቶች ምንድናቸው? ለፓወርፉል ስቴቶች ኢንስትሩመንቶች ናቸው። they are instrument to achieve their political aims. ፖለቲካል ኤማቸውን ወይም ፖለቲካል ግባቸውን ለማሳካት ሲሉ እንደ እንትን የሚጠቀሙባቸው ናቸው፣ መጠቀሚያ ናቸው እንጂ የዓለማችንን እንትን ራን ማድረግ አይችሉም ብለው ያምናሉ ነው። ሶ ዓለማችንን ወይም ፖለቲካ ወርልድ ፖለቲክስን ራን የሚያደርጉት ሼፕ የሚያደርጉት ኔሽን ስቴቶች ናቸው ብለው ነው የሚያምኑት። the future of the world politics will be related to the national states and their implementation. so የዓለማችን ፖለቲክስ ኦልዌይስ ከማጋር ሪሌት ይደረጋል ማለት ነው፣ ከኔሽን ስቴቶች ጋር ሪሌት ይደረጋሉ። they are anti globalist. ይሄ ግሎባል ገቨርናንስ አለ ብለው ያምኑ። they reject the idea of global governance. የመጀመሪያ ቲዮሪ ላይ እንዳየነው they reject state and they accept global governance. ይሄ ደግሞ የዛ ተቃራኒ ነው። ስቴቶችን አክሰፕት ያደርጋል ግን ማን ሪጀክት ያደርጋል? ግሎባል ገቨርናንስ የሚለውን ሪጀክት ያደርጋሉ። reject the view of hyper-globalism as flawed, mad and politically native. they criticize hyper-globalism. hyper-globalistoችን ሪጀክት ያደርጋል። states are central actor ብሎ ማለት ነው። states are central actor, they are not international organization. states are central agent of globalization. state plays central role in the shaping and regulating economic activities. የዛኛው ተቃራኒ የሃይፐር ግሎባሊዝም ተቃራኒ ነው ማለት ነው። ሁሉም ነገር ሴንትራል ሮል የሚጫወቱት ስቴቶች ናቸው እንጂ ዓለም አቀፍ ወይንም ግሎባል ገቨርናንስ አይደለም ነው። what is happening in the name of globalization? internationalism, regionalism and neoliberalism policy. ምንም የተፈጠረ ነገር የለም። ግሎባላይዜሽን አዲስ ነገር አይደለም። እንደውም ግሎባላይዜሽን ብዙ ጊዜ መጠቀሚያ የማን መጠቀሚያ ነው? የነ ፓወርፉል ስቴቶች ናቸው። ኢንተርናሽናሊዝም፣ ሪጂናሊዝም እና ኒዮሊበራሊዝም ፖሊሲን ክሬት በማድረግ በካፒታሊስቶች የተፈጠረ ነው እንጂ ስቴቶችን ከጨዋታ ውጭ የሚያወጣ ሲስተም አይደለም ብለው ያምናሉ። ሶ ግሎባላይዜሽን ለነሱ ብሪንግ ናቲንግ ነው፣ ለነሱ ኒው ፊኖሜና አይደለም ነው፣ ምንም አዲስ ነገር ያመጣው ነገር የለም ብለው ያምናሉ። the last one transformationalism. Transformationalism is a middle ground between it present the middle ground between the hyper-globalist and skeptics. While there are still nation states that exist in the context of world politics, their structure are different from what they were. በኔሽን ስቴቶች ናቸው ስቲል ሴንትራል። ነገር ግን ግሎባላይዜሽን ደግሞ ስኬፕቲሶች ምን ብለዋሉ? ግሎባላይዜሽን ነቲንግ ኒው አሉ። ስለዚህ እነ ሁለቱንም ተቃውሞ ነው። ከግሎባሊስቶች ምንን ወሰዱ? ግሎባላይዜሽን አዲስ ነገር ነው የሚለውን ወሰዱ። ከስኬፕቲክስ ደግሞ ምን ወሰዱ? ኔሽን ስቴትስ አር አን አክተርስ አሉ፣ ሴንትራል አክተርስ አሉ። ልዩነቱ ምንድነው? በሚድል ግራውንድ የሚያሰኝበት ምክንያት ምንድነው? ኔሽን ስቴቶች ስቲል they are actors or central of world politics, but the difference is that the structures are differ from what they were. ቀድሞ ከነበረው ስትራክቸር ግሎባላይዜሽን ስትራክቸሩን በተወሰነ መልኩ ሼፕ አድርጎታል። the effect of globalization on the state is irrevocable. በቃ ማይቀር ነገር ነው፣ የሆነ ኢፌክት አለው፣ ኢፌክት ይኖረዋል። ነገር ግን ስቲል ስቴቶች ግን ምንድናቸው? they are actors in the world politics. globalization is a real phenomena ያለ ነው and is affecting nation state. nation states አክተር ቢሆኑም ስቲል ምን ያደርጋቸዋል ነው ስትራክቸሩን ምኑን በመቀየር ግሎባላይዜሽን ኔሽን ስቴቶችን አፌክት ያደርጋል ነው። that is why we consider transformationalism as a middle ground, because ከዛኛው ኔሽን ስቴትን ወሰደ፣ ከግሎባሊስት ደግሞ ግሎባላይዜሽን ትንሽ አዲስ ነገር አምጥቷል የሚለውን ወስዶ ባላንስ የሆነ ቲዮሪ ነው between middle ground ነው between hyper-globalist and skepticism. so the nation state ምን ብለው ያምናሉ? the nation states still play a role in world politics. ነገር ግን እስካሁንም ስቲል ስቴቶች ናቸው በግሎባላይዜሽን ኢራ ውስጥ ስቴቶች ናቸው። የተለወጠ ነገር የለም። ስቴቶች ናቸው ወርልድ ፖለቲክሱን ራን የሚያደርጉት። ነገር ግን in addition to states ግን there are other external factors or forces. external forces such as human rights, population, policy factors such as the environment, education, labor
immigration all have an enormous role to play in reshaping the structure of the nation state. ስቴቶች ወርልድ ፖለቲክስ ውስጥ የራሳቸውን ሮል ቢጫወቱም ወይንም ሴንትራል ሮሉን ቢወስዱም የስቴትን ደግሞ ኔሽን ስቴት ስትራክቸርን ደግሞ ሼፕ ኤንድ ሪሼፕ የሚያደርጉ ፋክተሮችን ደግሞ ማን አምጥቷል ነው ግሎባላይዜሽን አዲስ ስትራክቸር ፈጥሮባታል። what are those forces ምንላቸው? ኤክስተርናል ፎርስ ናቸው። the issue of human rights, the issue of population, the issue of environment, education, labor, immigration እነዚህ ሁሉ ስቴቶች ስቲል ሴንትራል አክተር ቢሆኑ ስትራክቸራቸውን ግን ኢንፍሉዌንስ የማድረግ እንትናላቸው ነው። although international law and the implementation of international organizations press for national sovereignty ሌላኛው ደግሞ የሚጨንት የሚለው ምንድነው? ኢንተርናሽናል ሎ የሚባል ነገር መጥቷል። ኢንተርናሽናል ኦርጋናይዜሽን እነዚህ ኢንተርናሽናል ሎ እና ኢንተርናሽናል ኦርጋናይዜሽንስ መምጣታቸው የግሎባላይዜሽን ውጤቶች ናቸው። መምጣታቸው በተወሰነ መልኩ የናሽናል ሶቨርኒቲ እና ናሽናል ኢንስቲትዩሽን ይነካል። who put this international law and other strategies into practice ኢንተርናሽናል ሎን የሚፈጥሩት ስቴቶች ናቸው። ኢንተርናሽናል ኦርጋናይዜሽኖችንም ክሬት የሚያደርጉት ስቴቶች ቢሆኑም የነዚህ መኖሩ ወይንም እነዚህ የተፈጠሩት as a result of the force of globalization ነው። ስቲል ግን የፈጠሩት ስቴቶች ናቸው በስምምነት። ሆኖም ግን ምናቸው ላይ ተጽዕኖ አለው ነው ናሽናል ሶቨርኒቲያቸውና ኢንስቲትዩሽናቸው ላይ የሆነ ተጽዕኖ አለው። ስቲል ግን ይሄን ቢኖር ምንድናቸው ስቴቶች they are central stakeholder or actors in the era of globalization to shape and reshape the world politics. so sovereignty-ያቸውን ይነካባቸዋል፣ ኢንስቲትዩሽናቸውን ይነካባቸዋል። ለምሳሌ አንድ ሀገር የዩናይትድ ኔሽን አባል ብትሆን ኢትዮጵያ የዩናይትድ ኔሽን አባል ብትሆን as a member of United Nation ኢትዮጵያ ሳይን የምታደርጋቸው ትሪቲዎች አሉ። የተለያዩ ዓለም አቀፍ ህጎችን አጽድቃ ሳይን ታደርጋለች። ለነዛ ለጸደቀቻቸው ህጎች መገዛት አለባት ነው። ሶ እነሱን ኢምፕሊመንት በምትደርግበት ጊዜ በተወሰነ መልኩ ሶቨርኒቲዋን ይነካባታል፣ በተወሰነ መልኩ ደግሞ ናሽናል ኢንስቲትዩሽኖቿን ተች ያደርግባታል። ይሄን አምና ነው አስ ሜምበር የምትሆነው ማለት ነው። ሶ ይሄ እነዚህን ደግሞ ኢንስቲትዩሽኖች ያመጣው ግሎባላይዜሽን ስለሆነ ግሎባላይዜሽን በአንድ በሌላ መንገድ የሀገራት እንትን ላይ ተጽዕኖ ሲያመጣ እናያለን። ግን ስቲል ግን አሁንም ትራንስፎርሜሽኖች ምንድነው የሚሉት? ስቲል ስቴትስ አር ሴንትራል አክተርስ ኢን ዘ ሼፕ ኤንድ ሼፕ ኦፍ ሪሼፒንግ ኦፍ the world politics. so globalization re-engineering the power function and authority of the state. globalization ስቴቶች ከጨዋታ ውጪ ሳይሆን ያወጣቸው ወይንም አክተር አይደሉም። ልክ እንደ ስኬፕቲዞች ሳይሆን የሚያስቀምጡት ስቴቶች still they are what an actors, but the difference is that globalization ምን እያደረጋቸው ነው? ያላቸውን ፓወር ያላቸውን ፈንክሽን አውቶሪቲ ሼፕ ወይንም ሪ-ኢንጂነሪንግ እያደርጋል ነው። so a new sovereign regime is displacing traditional concept of state power as absolute, indivisible and territorial exclusive power. so የስቴትን ሶቨርኒቲ ይሄ ትራዲሽናል ኮንሰፕሽን ኦፍ ስቴትን የቀየረ ሲስተም ነው that is globalization. so that is why we can consider globalization or transformation as a middle ground between global hyper-globalist and skepticism. so this is all about the major three debates on the globalization. so in the next video we will discuss on globalization and its impact on Africa. so globalization እና የግሎባላይዜሽን አፍሪካ ላይ ያለውን ፖዚቲቭ and ኔጌቲቭ ኢፌክትን በሚቀጥለው የሚኖረን ፓርት የምናየው ይሆናል። ለዛሬ ጨርሻለሁ። ሰላም።